זאלט מען דף צדיק ח' עמוד ב' אינגאנצן אונטן, דרש רב שמלאי. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, די מאן דחודש שליחות sponsor רבי שלום צבי האלצמאן לעילוי נשמת זיין זיידע רבי עקיבא יוסף ברבי דוד עליו השלום, צוויי שורות פון אונטן. so די גמרא גייט דא דן זיין א פסוק אין עמוס. מען רעדט וועגן, מען האט שוין גערעדט דערפון אביסל, מען גייט elaborate ן אביסל מער. so דרש רב שמלאי. מאי דכתיב, וואס איז פשט אין פסוק, הוי המסבים את יום השם? למה זה לכם יום השם, הוא חושך ולא אור. so פשוט רעדט מען צו די גוים, זיי ווארטן משיח זאל קומען, אבער וואס האבן זיי מיט די יום השם? ס'גייט פאר זיי זיין טונקל, נישט לעכטיג. so זאגט רבי שמלאי, משל לתרנגול ועטלף, א תרנגול באמערקט די חילוק פון לעכטיגקייט ביז נאכט זייער זייער שטארק, פארדעם איז הנותן לשכוי בינה להבחין בין יום ובין לילה, right? ס'איז א דקות'דיגע זאך, at the crack of light ווייסט ער שוין אז ס'איז טאג. די עטלף איז א bat, ער האט נישט קיין אויגן, אים איז בלינד און שווארץ א גאנצן טאג. אוי זאגט ער, זאגט דער תרנגול צו די עטלף, וואס האסטו מיט לעכטיגקייט? שהיו מצפין לאור, זיי האבן ביידע געווארט פאר די לעכטיגקייט. אמר לו תרנגול לעטלף, אני מצפה לאור, שאור שלי, איך האב אויגן, איך קען זען, און ממילא בין איך נהנה, ס'איז מיין נפקא מינה טאמער ס'איז לעכטיג אדער נישט. אבער ואתה, דער bat וואס האט נישט קיין אויגן, למה לך אור, וואס האסטו פון די לעכטיגקייט, וואס האט עס מיט דיר? די זעלבע זאך, די אידן ווארטן פאר די גאולה, די יום השם, ס'וועט זיין לעכטיג פאר אידן, משיח וועט קומען, אבער די גוים, וואס האבן זיי צו ווארטן דער גרויסער טאג? ס'גייט ווייטער זיין א יום חושך, מ'גייט זיי דן זיין, נישט קיין יום אור. צדיק ט' עמוד א', והיינו דאמר ליה ההוא מינא לרבי אבהו, דאס איז א ענטפער וואס די מין האט געזאגט פאר רבי אבהו sarcastically, אימתי אתי משיח, ווען קומט משיח? אמר ליה האט רבי אבהו געענטפערט, לכי חפי להו חשוכא להנהו אינשי, ווען ס'וועט ווערן טונקל פאר די אנדערע מענטשן, so he's talking about די מינים אבער אין third person, ווען ס'וועט ווערן שווארץ פאר ענק וועט משיח קומען. אמר ליה מילא קא לייטסטו, דו שעלטסט מיך? so even though ער האט גערעדט אין third person, ער האט פארשטאנען זייער קלאר אז מען רעדט וועגן אים. אבער ניין, וואס איך טוה דאס נישט, וואס ווילסטו פון מיר? קרא כתיב, ס'איז א אפענע פסוק, כי הנה החושך יכסה ארץ, וערפל לאומים, ס'גייט ווערן פינסטער, ס'וועט פינסטער צודעקן די ערד, וערפל ס'וועט ווערן א like א thick fog, א dark fog, לאומים פאר די פעלקער, ועליך, און אויף די אידן, יזרח השם, וכבודו עליך יראה. זעסט אז ווען משיח וועט קומען וועט זיין לעכטיג פאר די אידן, טונקל פאר די גוים, אויב אזוי ס'איז נישט איך וואס שעלט, די פסוק זאגט אזוי. אנדערע benefits. אלס א משל איז עס די closest צו די ווייניגסטע וואס איז נהנה פון לעכטיגקייט לכאורה איז א bat. יא. so מ'זאגט אז א teacher האט אמאל גערעדט אין קלאס וועגן וועגן די גרויסע די גרויסע sharks די גרויסע whales האט ער געזאגט even though mammals זענען די גרעסטע even though whales זענען די גרעסטע mammals אבער זיי האבן זייער א קורצע האלז און ממילא קענען זיי נישט אראפשלינגען א מענטש גאנצערהייט. רופט זיך אן א קינד but is the story of Jonah. זאגט ער אה סתם באבע מעשה'ס. זאגט ער it says in the Bible. זאגט ער that's even bigger באבע מעשה'ס. זאגט ער you know what, ווען זאגט ער, זאגט ער, זאגט דער קינד, ווען איך וועל ארויפגיין אין heaven, I'll ask Jonah myself. זאגט דער teacher, who says he's in heaven, maybe he is some place else, אין H, די אנדערע H, זאגט דער תלמיד, if he is in the other place, you'll ask him yourself. דאס איז אזא אזא טשעפעריאק אזוי פארן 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 גוי, פארן מין, דו טשעפעסט אזוי וועגן פינסטער, ס'איז זיינע גיי, you'll know. Anyway, תניא האבן געלערנט אין א ברייתא, רבי אליעזר אומר, ימות המשיח ארבעים שנה. so, יעצט גייען מיר דא האבן multiple שיטות, ס'זעט אויס אביסל ווי מ'גייט ממעט זיין די כבוד פון די אידן, אבער really איז עס צו פארמערן די כבוד פון אידן, ווייל מ'ווייסט אז ימות המשיח איז basically א stepping stool צו תחיית המתים, תחיית המתים איז די next level נאך ימות המשיח, so נאך פערציג יאר, דעמאלס, אזוי לערנט דער ר"ן, דעמאלס וועט זיין תחיית המתים, so משיח גייט אונז נאר ארויסנעמען פון גלות, נאכדעם גייט דער אייבערשטער אליינס פירן כלל ישראל, so ימות המשיח ווען מיר זיין under די leadership פון משיח, א human משיח, עט זיין פערציג יאר, similar צו וואס איז געווען אין מצרים, מען איז ארויסגעגאנגען פון מצרים, אזוי לערנט די מהר"ל פשט, מען איז אדורך פערציג יאר אין די מדבר, נאכדעם איז מען אנגעקומען צו די ultimate מנוחה, מען איז אנגעקומען קיין ארץ ישראל. so די ערשטע שיטה רבי אליעזר זאגט אז ס'איז ארבעים שנה, שנאמר ארבעים שנה אקוט בדור, רבי סטעפאנסקי האט געפרעגט does anybody know what this word means, מ'זאגט עס אזוי מיט פול מיט התעוררות, מיט א גרויסע התרגשות, יעדער פרעגט זיך נאך צו וואס גרעסער א חזן ציט מען אויס מער די אקוט בדור, יא וואס מיינט עס פשוט פשט, so עס איז דא צוויי פשטים גראדע פשוט פשט, איין פשט איז אז אקוט אז די אייבערשטער גייט אנכאפן, די אייבערשטער גייט אזוי ווי אחוז, אנכאפן כלל ישראל, און ער גייט געוועלטיגן אויף אונז, די משיח האט געוועלטיגט דעמאלס פערציג יאר, so ס'איז א certain, די אייבערשטער גייט אונז צוזאמנעמען, אנדערע, די, ווער איז די צווייטע פשט? די יד רמה ברענגט צו א פשט אז עוקץ, ס'איז אזוי ווי א לשון פון עוקץ, פון פארמיסן, אז. די פערציג יאר גייט די אייבערשטער פארמיסטן אין די די גוים, אין other words ימות המשיח וועט זיין גוט פאר די אידן און מען וועט משפט'ן די גוים, מען וועט זיי מעניש זיין, so דאס איז די עקוד, מען וועט זיי דעמאלס משפט'ן. רבי אלעזר בן עזריה אומר, ימות המשיח וועט גיין נישט פערציג יאר נאר שבעים שנה, זיבעציג יאר, שנאמר והיה ביום ההוא ונשכחת צור שבעים שנה כימי מלך אחד. וואס טוט זיך דא? וואס רעדט דא וועגן די פסוק? דער רדק איז מסביר אז referring צו דוד המלך, ווייל חירם דער קעניג פון צור אדער ציר האט געמאכט א ברית מיט דוד און שלמה אז מען גייט זיך נישט קריגן, they had a mutual agreement, they signed a contract, וויאזוי הייסט עס היינט, א treaty, אז מען גייט נישט מלחמה האלטן, אבער נאכדעם וואס שלמה המלך איז נפטר געווארן האט ער צושטערט די treaty, און ממילא האט מען אים געשטראפט, זיי האבן געפייניגט די אידן, האט מען אים געשטראפט פאר זיבעציג יאר, אקעגן די לעבן פון דוד המלך, מען זאל וויסן פארוואס מען האט אים געשטראפט, שבעים שנה against די deal וואס ער האט צושטערט מיט דוד המלך. נאר איזהו מלך מיוחד, הוי אומר זה משיח, דער מלך אחד גייט refer ן צו די קעניג פון משיח. די מהרש"א איז מסביר אז ימות המשיח גייט דער קעניג גייט ער זיין דער איינציגסטער קעניג, ס'האט מען שוין געשמועסט נעכטן אז אפילו דוד המלך גייט זיין דער משנה למלך, דער קעניג אליינס גייט זיין איין קעניג, ס'גייט זיין דער מלך מיוחד, ווען איז דאס? זה משיח, דאס איז משיח, so ממילא די מלכות המשיח וואס די פסוק ברענגט א ראיה העט זיין אויכעט זיבעציג יאר. רבי אומר שלושה דורות, אנהייב די גייט זיין משיח, נאכדעם וועט זיין זיין זון און נאכדעם זיין אייניקל, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, יראוך, I'm sorry. יראוך עם שמש ולפני ירח דור דורים, דער פסוק רעדט דארטן וועגן דוד האט מתפלל געווען אויף שלמה און אויף משיח, וואס משיח איז פון זיינע אייניקלעך, so די שמש, די זון איז מרמז אויף די משיח, so לפני שמש ינון שמו, so די לבנה איז מרמז אויף די גאלדענע קייט פון דוד המלך, כירח יכון עולם, so יראוך עם שמש דאס איז מיט משיח, לפני ירח דאס איז די בית דוד לדור דורים, דאס איז דריי דורות, דור מיט דורים, א לשון רבים, א total אויף דריי דורות. רב הלל אומר אין להם משיח לישראל, משיח גייט בכלל נישט קומען, שכבר החלי' בימי חזקיה, אונז האבן שוין נעכטן דערמאנט, ס'איז ר' הלל, ס'איז נישט הלל אליינס, ס'איז א אייניקל פון רבי יהודה הנשיא, אז חזקיה המלך איז געווען משיח, און אלע נביאות וואס מ'רעדט וועגן די גוטע צייטן פון משיח איז שוין מקוים געווארן דעמאלס, אבער רבי הלל דינגט זיך נישט אז מ'גייט ווערן אויסגעלייזט, ער זאגט נאר אז די future גאולה גייט זיין דורך די אייבערשטער אליינס, אן קיין קעניג פון משיח, אבער דאס האט מען שוין אפגעפרעגט און מען האט נישט אנגענומען די שיטה. אמר רב יוסף, האט רב יוסף געזאגט, שרא ליה מריה לרבי הלל, דער גרויסער באשעפער זאל פארגעבן פאר הלל פאר די שיטה, ווייל ס'דא אזויפיל פסוקים וואס מען זעט קלאר ס'גייט יא זיין משיח, ווייל חזקיה אימת הוה, ווען האט חזקיה געלעבט? בבית ראשון. ואילו זכריה, דער נביא זכריה קא מתנבא בבית שני, ער האלט אפאר הונדערט יאר שפעטער, און ואמר, ער זאגט, גילי מאוד בת ציון, די אידישע פאלק זאל זיך פרייען, הריעי בת ירושלים, הנה מלכך יבוא לך, צדיק ונושע הוא, עני ורוכב על החמור, ועל עיר בן אתונות. so זכריה וואס איז געווען אסאך יארן נאך חזקיה, רעדט ווייטער וועגן די מלך המשיח, ער גייט אנקומען אויפן חמור, so וויאזוי קען מען זאגן אז חזקיה איז געווען משיח און ס'גייט שוין מער נישט קומען? תניא אידך האבן געלערנט אין א צווייטע ברייתא, רבי אליעזר אומר, רבי אליעזר זאגט, ימות המשיח ארבעים שנה, ווייל כתיב הכא ויענך האט דיך געפייניגט, וירעיבך ויאכילך את המן, so משה דערמאנט דארט פאר כלל ישראל וואס מ'איז אדורך געגאנגען אין די מדבר, so די רמבן לערנט פשט, וואס איז געווען די נסיון פון די מן, לכאורה מ'האט דאך געהאט צו עסן דארטן וואס מ'האט געוואלט, וואס איז געווען אזוי שווער, למעשה מ'האט נישט געהאט אוועקגעלייגט פאר מארגן, מארגן האט מען גארנישט געהאט, האסט באקומען יעדן טאג, דער נערוועזער מענטש האט זיך שוין געזאגט וואס גיי איך עסן מארגן, דאס אליינס איז א terrible נסיון, ס'האט זיך געווען פערציג יאר, וכתיב התם שטייט אין א אנדערע פסוק אין תהלים, שמחני כמות עניתני, לויט וויפיל מ'האט געהאט פייניגן שנות ראינו רעה, so דער מספר השנים וואס דער אייבערשטער גייט אונז מאכן פרייליך דאס איז די שנות המשיח, גייט זיין according צו וויפיל יאר מ'האט געפייניגט, דאס איז די פערציג יאר וואס מ'איז געגאנגען אין מדבר, וואס שטייט ויענך אונז זעמיר געפייניגט געווארן, רבי דוסי אומר, ארבע מאות שנה 400 יאר, ווייל כתיב הכא ועבדום וענו אותם ארבע מאות שנה, וכתיב התם די זעלבע פסוק אין תהלים שמחני כימות עניתני, so די פייניגונג איז געווען א total אויף 400 יאר. רבי אומר שלוש מאות ושישים וחמש שנה, three sixty five, כמנין ימות החמה שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, כי יום נקם בלבי, ושנת גאולי בא, די גאולה גייט זיין א יאר, די שנת החמה, לויט די חשבון פון יום לשנה, אויב אזוי איז א total אויף three sixty five. ס'דא א famous פסק פון ר' משה פיינשטיין אז ווען א מלמד האט אפגעדינט זיינע יארן, ער קען שוין נישט זיין קיין מלמד, ס'איז נישטא קיין pension plan אין רוב היימישע מוסדות, וואס איז די compensation וואס מ'וואלט געדארפט מאכן פאר דעם מלמד? זאגט ר' משה אז מ'זאל געבן שנה לחודש. אין other words פאר יעדע יאר וואס ער איז געווען א חודש לשנה, I'm sorry, יא אבער פארקערט, רעכטס אויף לינקס, חודש לשנה, א פאר יעדע יאר וואס ער האט געארבעט צאלט מען נאך א חודש אויף salary, געווען א מלמד 20 יאר זאל מען געבן 20 חדשים. אסאך כלי קודש וואס וואס האבן וואס האבן נישט קיין pension plan, that should be the official standard פון געבן compensation. מה יום נקם בלבי, וואס האט וואס איז דא הדגשה, די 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 יום הנקם וועט זיין בלבו פון די אייבערשטער, וואס הייסט די הארץ פון די אייבערשטער, אמר רבי יוחנן, ללבי גליתי, איך האב פאר זיך אליינס מגלה געווען פאר מיין הארץ ווען גייט זיין די יום נקם וגאולה ווען משיח גייט קומען, לאיברי לא גליתי, פאר די אנדערע איברים האב איך עס נישט מודיע געווען, אין other words, די אייבערשטער האט עס נישט ארויסגעזאגט אבער די אייבערשטער פאר זיך ווייסט ווען די גאולה גייט זיין. רבי שמעון בן לקיש אומר ללבי גליתי, פאר מיין הארץ האב איך עס מודיע געווען, אבער למלאכי השרת לא גליתי, פאר די גרויסע מלאכים האב איך עס נישט מודיע געווען. די גר"א לערנט אז לבי איז די אבות און משה רבינו וואס די אייבערשטער האט זיי געזאגט די חטא, די קץ, אבער איברי דאס איז די אנדערע נביאים וואס די אייבערשטער האט זיי נישט געזאגט לויט רבי יוחנן. ריש לקיש האלט אבער אז אפילו פאר די אנדערע נביאים האט מען יא געזאגט, די מלאכים האט מען נישט מודיע געווען. די מדרש זאגט אז really איז נאר געווען צוויי וואס מען האט מודיע געווען די קץ, יעקב אבינו און דניאל, און אפילו פון זיי אליינס איז שפעטער פארהוילן געווארן און מען ווייסט עס נישט. די באבוב רב זכרונו לברכה פלעגט זאגן אז ביי אונז איז דא א מסורה מקובל אז ר' מאטעלע נשכיז האט אויך געוואוסט די קץ, די details קען איך דיר נישט זאגן, he didn't tell it to me. תנא אבוה מבריה דרבי אבהו, האט רבי אבוה מבריה דרבי אבהו געזאגט די following ברייתא, ימות המשיח לישראל שבעת אלפים שנה, ס'וועט זיין 7000 יאר, שנאמר משוש חתן אל כלה, ישש עליך אלוקיך, אזוי ווי די שמחת חתן וכלה גייט אן 7 טעג די שבע ברכות, אויב אזוי די יום של הקדוש ברוך הוא וואס איז אלף שנה, א טאג איז אלף שנה, אויב אזוי וועט זיין 7000 יאר די שמחה וואס מ'וועט זיין ווען משיח וועט קומען. אמר רב יהודה אמר שמואל ימות המשיח כמיום שנברא העולם ועד עכשיו, פון ווען די וועלט איז באשאפן געווארן ביז ווי מ'האלט דעמאלס ווען משיח וועט קומען, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, כימי השמים על הארץ זייט די וועלט שטייט. רב נחמן בר יצחק אמר כימי נח עד עכשיו, פון די צייטן פון נח ביז יעצט, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, כימי נח זאת לי אשר נשבעתי מעבור מי נח עוד על הארץ כן נשבעתי מקצוף עליך ומגר בך, so דאס איז די אינטערעסאנטע דריי, כימי לייגט מען צוזאמען, you take away the space, ווערט עס יעצט כימי, אזוי ווי די טעג, אזוי ווי די אייבערשטער האט דאך געשוואוירן עס וועט נישט זיין קיין מבול, לויט דער חשבון פון דעמאלס ביז יעצט וועט זיין וויפיל משיח וועט קומען. און דאס אונז האבן דא געהאט multiple שיעורים ווי לאנג די זמן וועט זיין פון ביאת משיח. די ערשטע שיעור, די קלענ, לאמיר גיין from the lowest and work our way up. די קלענסטע איז געווען 40 יאר, די צווייטע איז געווען 70 יאר, די דריטע איז געווען דריי דורות, so דאס קען אמאל זיין, since they overlap, די שאלה וויפיל יאר ס'איז. די פערדע שיעור איז געווען שס"ה שנה, 365, די פיפטע איז געווען 400 יאר, די זעקסטע איז געווען מימי נח ביז יעצט, די זיבעטע איז געווען פון בריאת העולם ביז יעצט, די לענגסטע איז געווען 7000 יאר, און נאכדעם האט מען געהאט שיטת ר' הלל אז ס'איז בכלל נישט געווען, ס'גייט בכלל נישט זיין קיין ימות המשיח, אבער מ'האט שוין אפגעפרעגט די שיטה. אמר רבי חייא בר אבא, אמר רבי יוחנן, כל הנביאים כולן, אלע נביאים ווען זיי האבן גערעדט וועגן גוטס וואס גייט קומען פאר כלל ישראל, לא נתנבאו אלא לימות המשיח. אבל עולם הבא, דאס איז א next level, אויף דעם איז געזאגט געווארן, עין לא ראתה אלוקים, זולתך יעשה למחכה לו. דאס איז א זאך וואס קיין שום נביא האט בכלל נישט געזען, ס'איז נישט קיין זאך וואס אונז קען מען זיך בכלל פארשטעלן, there is no limit to it, it's something beyond our comprehension. דער רמב"ם שרייבט, חז"ל האבן אונז שוין געזאגט אז די טובת העולם הבא קען נישט א מענטש פארשטיין, ס'איז נישט ידוע בכלל די מעגליכקייט עס מסביר צו זיין, ס'איז אזוי גרויס. חיי עולם הבא איז נישטא קיין value בכלל, ס'איז נישטא קיין, אפילו א נביא האט עס נישט געקענט פארשטיין, אזוי ווי דו פארשטייסט אז א קינד וואס איז נאך, רבי סטעפאנסקי האט אזוי געזאגט, א קינד וואס איז נאכנישט געבוירן געווארן, ער ליגט נאך אין די מאמע'ס בויך, קענסט אים רעדן צו אים ביז מארגן, ער קען נישט פארשטיין וואס טוט זיך אינדרויסן, ס'איז דא א קליינע layer, אבער ער קען נישט פארשטיין, די זעלבע זאך, ס'איז נישט מעגליך צו פארשטיין וואס וועט זיין at that point. ופליגא דשמואל אבער דער שיטה קריגט זיך אויף שמואל, דאמר שמואל, אין בין העולם הזה לימות המשיח אלא שעבוד מלכיות בלבד. שמואל האלט אז מ'גייט ווייטער פארן cars און trucks, מ'גייט ווייטער גיין צו די ארבעט, אבער קיין שעבוד מלכיות, די government, די strain, אפשר רעדט ער וועגן taxes, אבער whatever איז, די שעבוד, די שנאת ישראל, די אלע issues גייט נישט זיין. everything else, עולם כמנהגו נוהג, אלץ גייט זיך ווייטער פירן. ואמר רבי חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, כל הנביאים וואס האבן גערעדט וועגן גוטס לא נתנבאו אלא לבעלי תשובה, די שכר גייט נאר זיין פאר לעתיד לבוא, דאס איז פאר בעלי תשובה, אבל צדיקים גמורים זענען אויף א העכערע מדריגה, עין לא ראתה אלקים זולתך, ס'איז נישט ס'איז סאך א העכערע level, דאס איז נישטא קיין קץ פאר די שכר. ופליגא דרבי אבהו, דאמר רבי אבהו, מקום שבעלי תשובה עומדין צדיקים אינם עומדין שם, so ער קריגט זיך מיט דעם, ער האלט אז בעלי תשובה זענען נאך גרעסער אויף נאך א העכערע מדריגה. ממילא איז זייער שכר אויך מער, נישט אזוי ווי רבי יוחנן האט געזאגט, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, שלום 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 לרחוק ולקרוב, ברוך השם מ'דארף וויסן ווען אנצוקומען, ברישא לרחוק קודם שלום פאר דער וואס איז ווייט והדר לקרוב, נאכדעם פאר דער וואס איז נאנט. די תורת חיים איז מסביר וואס איז די מעלה פון א בעל תשובה, ווייל איינער וואס איז שוין פארזינקן געווארן נעבעך אין עבירות און ער רייסט זיך אוועק פון די עבירות, קומט אן מורא'דיג שווער, סאך שווערער ווי דער וואס איז געבוירן געווארן מיט א מזג טוב און א גוטע nature און ס'איז אים גרינג צו דינען די אייבערשטער, so די זדונות ווערן זכיות ווייל דורך דעם ווערט ער דערהויבן נאך מער, ס'איז אים שווערער מחזיר צו זיין בתשובה, און ווען למעשה he breaks away קומט דאס אן מורא'דיג שווער, so אויב אזוי די עבירות, די מזיד זאכן וואס ער האט געטון ביז יעצט איז א חלק פון די עבודה ממילא גייט ער באקומען שכר פאר דעם as well. מאי רחוק? רחוק דמאי קרוב, ער איז געווען אנהייב דערווייטערט אבער יעצט איז ער שוין נאנט, דאס מיינט א בעל תשובה. און מאי קרוב? קרוב דמאי קרוב איז די ערשטע, ער איז פריער געווען נאנט און ער איז יעצט נאנט, so קודם לרחוק נאכדעם לקרוב. א רבי יוחנן, וויאזוי גייסטו דרש'ן? זאגסט דאך אז צדיקים זענען העכער, וויאזוי גייט ער דרש'ן דער פסוק? גייט ער זאגן פונקט פארקערט, דער אייבערשטער זאגט קודם לרחוק שהוא רחוק מעבירה, א גאנץ לעבן איז ער געווען דערווייטערט פון עבירות, האט קיינמאל נישט געזינדיגט. קרוב שקרוב מעבירה ונתרחק ממנו, ער האט זיך יעצט דערווייטערט פון די עבירה, אבער ביז אהער איז ער געווען נאנט צו די עבירה. אמר רבי חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, כל הנביאים כולם, אלע נביאים וואס רעדן וועגן די גוטס לעתיד לבוא, לא נתנבאו אלא למשיא בתו לתלמיד חכם, איינער וואס מאכט חתונה זיין טאכטער פאר א תלמיד חכם, אלא עושה פרקמטיא לתלמיד חכם, איינער וואס טוט סחורה, ער טוט ביזנעס פאר א תלמיד חכם, so ער נעמט א חלק פון זיין געלט, ער invest עס פאר די תלמיד חכם, ער ברענגט די profits פאר די תלמיד חכם, נאכדעם קען די תלמיד חכם זיצן און לערנען אן קיין טרדות הפרנסה. ולמהנה תלמיד חכם מנכסיו, ער געבט א חלק פון זיינע אייגענע געלט פאר די תלמיד חכם, so די גמרא זאגט, so based אויף דעם שרייבט די רמב ם אז א מצוות עשה זיך מדבק צו זיין צו חכמים, פארוואס? כדי צו לערנען ממעשיהם. די פסוק זאגט ובו תדבק, נאר פארשטייט זיך מ'קען זיך נישט מדבק זיין physically אין די שכינה, נאר וואס דען, האבן די חכמים געלערנט פשט אין די מצוה אין ספרי, הדבק בחכמים ובתלמידיהם, ממילא דארף א מענטש try ען ער זאל חתונה מאכן זיין טאכטער מיט א תלמיד חכם, ער אליינס זאל חתונה מיט א בת תלמיד חכם, און די רמב ם שרייבט ווערטער ולאכול ולשתות עם תלמידי חכמים, ער זאל זיך דרייען, ער זאל עסן און טרינקען מיט תלמידי חכמים, so צווישן די זאכן וואס די רמב ם זאגט דא איז מען זאל עסן און טרינקען מיט א תלמיד חכם, so רבי רפאל גארדאן ר' דוד שמואל'ס טאטע האט דערציילט איז אמאל געשטאנען ביים טיש ביים באבובער רב זכרונו לברכה, און א ליטוואק איז צוגעקומען what's this whole טיש business, what's this whole, what's די idea behind it, ער וויל פארשטיין, האט ער פארשטאנען אז גייט מען זאגן אביי מים חיים וועט ער נישט he won't accept it, האט ער אים געברענגט דער רמב ם, מען זאל עסן און טרינקען מיט א תלמיד חכם, finish, אן קיין פשטים אן גארנישט, מען זאל עסן און טרינקען מיט א תלמיד חכם ברענגט עס צו צו גוטע זאכן. ואמר רבי חייא, אבל תלמידי חכמים עצמן, אבער די שכר פון תלמידי חכמים אליינס, אויף דעם איז געזאגט געווארן, עין לא ראתה אלקים זולתך, פון די דריי מאמרים פון רבי חייא בר אבא קומט אויס, בשם רבי יוחנן קומט אויס, אז צדיקים גמורים תלמידי חכמים גייען באקומען שכר אן קיין אן קיין עק אן קיין גבול, עין לא ראתה אפילו בימות המשיח, די בעל תשובה און די וואס זענען connected צו תלמידי חכמים גייען באקומען בעולם הבא אבער נישט אויף אזא level. אין אגרות משה אין יורה דעה חלק ד' סימן ל"ז שרייבט ער א פלא פון א חידוש ר' משה, ר' משה פיינשטיין, און ער שרייבט אז דער וואס טוט פרקמטיא מיט א תלמיד חכם, איז מהנה א תלמיד חכם בנכסיו איז נאר א second level צו א תלמיד חכם, ער האט נישט די שכר פון א תלמיד חכם אליינס, but that's only ווען ער support א תלמיד חכם, לייגט צדקה, ער נעמט פון מעשר געלט, ער העלפט אים צו, ער געבט אים אויף יום טוב, אבער ווען איינער מאכט א real physical יששכר זבולון געשעפט מיט א תלמיד חכם, ער געבט אים א חלק פון זיינע profits, איך קען איינער וואס וואס איך מיין דו ווייסט ווער איך מיין, ער איז א שותף מיט די אייבערשטער, ער געבט פופציג פראצענט פון זיין income געבט ער פארן אייבערשטן, געבט ער פאר כוללים, דאס איז אויף דעם איז געזאגט געווארן ממש ווי די תלמיד חכם אליינס איז א שותף מיט די תלמיד חכם, ער האט אריינגיין אין די category מיט די שכר פון די תלמיד חכם, פון די עין לא ראתה אלקים זולתך. מאי עין לא ראתה? It sounds like very fancy words, אבער וואס מיינט עס? אמר רבי יהושע בן לוי, זה יין המשומר בענביו מששת מימי בראשית. עפעס א special וויין וואס מען האט אוועקגעלייגט. So סתם, just to put into perspective, דאס ווייזט אז אונז האבן נישט קיין אהנונג וואס מען זאגט דא, ווייל ווי גיי איך זיין מסביר? די שכר, די ultimate שכר, גייסט באקומען א גוט גלעזל וויין, imagine מען גייט באקומען 400 יאר אלטע וויין, okay ווייסט וואו, איך בין געווען אין דובאי, איך האב געזען די airport ברוינפן, כמעט 500 יאר אלט, ס'איז אפאר הונדרעט טויזענט דאלער א פלאש. ס'איז דא, it's available, it's in bullet proof glass, ס'איז דארט. So דאס איז די ultimate שכר, אלא מאי אונז האבן נישט קיין אהנונג וואס ס'מיינט. און מפרשים זענען מסביר, ס'שטייט אבער אין פסוק ויין שמח לבב אנוש, די ultimate שמחה איז דורך וויין, ממילא just לסבר את האוזן נוצט מען א משל פון וויין, but we obviously have no idea what we're talking about. ריש לקיש אמר זה עדן, ס'איז דא א חלק אין גן עדן וואס לא ראתה עין מעולם, אפילו אדם הראשון פאר די חטא איז אויך נישט דארט געווען, so דאס איז די ultimate שכר וואס גייט זיין, ואם תאמר אדם היכן דר, פארשטיי נישט, שטייט דאך אדם איז געווען אין גן עדן, וואס הייסט אז נישט געווען אין עדן, אז זאגן בגן, אדם האט טאקע געוואוינט אין די גארטן, אין די פאדער צימער, אין די welcoming section, אבער די עדן אליינס האט ער נישט געזען. ואם תאמר גן הוא עדן, אפשר איז די זעלבע זאך, וויאזוי ווייסטו אז ס'איז צוויי separate זאכן? תלמוד לומר, כ'וועל דיר ווייזן א פסוק אין בראשית, ונהר יוצא מעדן להשקות את הגן, זעסט אז ס'איז צוויי אנדערע פלעצער. So, יאסי דעמאלטס האט געפרעגט, ווי קומט אן די אלע די אלע זאכן? ווי איז מען אריינגעפארן די גאנצע סוגיא פון משיח? so איך האב געפרעגט און די גמרא דא גייט מסביר זיין. אונז האבן דאך געלערנט אין די משנה אז איינער זאגט תחיית המתים איז נישט מן התורה האט נישט קיין חלק לעולם הבא, האט מען שוין געברענגט די ענין וועגן משיח, און ממילא גייט מען יעצט אריינגיין ווייטער אין נאך ענינים וועגן עולם הבא, וועגן משיח, וועגן די אלע סארט זאכן ווער ס'איז יא qualified אדער נישט qualified, אבער דאס איז די מבוא וויאזוי מ'איז אריינגעפארן אין די סוגיא. so והאומר אין תורה מן השמים וכו' אין לו חלק לעולם הבא. תנו רבנן. שטייט אין די תורה כי דבר השם בזה, דער מענטש האט פארשעמט די דבר השם, ואת מצוותו הפר, ער צושטערט די מצוה פון די אייבערשטער, הכרת תכרת הנפש ההיא עוונו בה. ווער איז דער מענטש אויף וועם מען רעדט דבר השם בזה? זאגן זיי הוא אומר אז אין תורה מן השמים, די תורה איז נישט געגעבן געווארן פון די אייבערשטער אליינס, נאר משה רבינו האט עס אליינס געזאגט on his own, so ער פארשעמט די זאך וואס הייסט דבר השם, אז די תורה איז פון די אייבערשטער, ער זאגט עס נאר פון משה רבינו. דבר אחר כי דבר השם בזה, זה אפיקורס, די גמרא וועט שוין מסביר זיין וואס מיינט אפיקורס, דבר אחר דבר השם בזה זה המגלה פנים בתורה, די גמרא וועט אויך מסביר זיין וואס מיינט א מגלה פנים בתורה, ואת מצוותו הפר, זה המפר ברית בשר, ער מל'ט זיך נישט, אויף דעם שטייט אין פסוק וערל זכר אשר לא ימול את בשר ערלתו, את בריתי הפר, ממילא qualify ט ער נישט פאר עולם הבא. אויף די צוויי זאכן, המבזה את התורה און די מפר ברית שטייט הכרת תכרת הנפש ההיא, שטייט א דאפלטע לשון פון כרת. וואס זענען די צוויי כריתות? הכרת בעולם הזה, ער גייט שטארבן פאר די צייט, תכרת לעולם הבא, גייט אויך פארשניטן ווערן, ער וועט נישט qualify ען פאר עולם הבא. זעסט אז דער וואס זאגט אין תורה מן השמים האט נישט קיין חלק אין עולם הבא. מכאן, פון דא האט מען ארויסגעלערנט אמר רבי אלעזר, המודעי, המחלל את הקדשים, איינער וואס עסט קדשים אדער תרומה ווען ער איז טמא, און ער איז גורם אז די תרומה, די קדשים זאלן ווערן פארשוועכט, והמבזה את המועדות, now דאס איז scary words, ער פירט זיך אויף אין חול המועד אזוי ווי א וואכנדיגע טאג, ער טוט א מלאכה וואס איז אסור, אדער ער איז נישט מכבד בסעודות, אין other words, ס'דא וואס לערנען, ס'איז א מחלוקת טאמער חול המועד איז א איסור דאורייתא אדער איסור דרבנן, אבער ער קוקט אן ווי חול המועד איז נישט אזוי ווי יום טוב, ממילא רשי לערנט, פארשוועכט עס, ער פירט זיך אויף אזוי ווי אין די וואכן טעג. וויאזוי זע איך אז מ'רעדט וועגן חול המועד? ווייל ער זאגט המבזה את המועדות, ער treat עס נישט אזוי ווי יום טוב, ווען ער וואלט גערעדט וועגן יום טוב אליינס וואלט געדארפט שטיין די לשון המחלל את המועדות, וואס איז דער מבזה? נעמסט א חשוב'ע זאך וואס מ'מעג טון and you take it to the next level. so based אויף דעם גייט אויסקומען אז חול המועד איז אסור צו טון מן התורה מלאכות וואס זענען אסור מן התורה נאר דורך certain circumstances וואס איז מותר. אבער די וואס האלטן אז איסור מלאכה בחול המועד איז נאר מדרבנן גייען זאגן אז ער פארשעמט יום טוב אליינס, ער איז נישט מכבד מיט א סעודה, אבער דאס איז קלאר אז די הארבקייט פון זיך אויפפירן שבת'דיג, יום טוב'דיג און חול המועד און עסן סעודות איז אויף גאר א הויכע level, און ברטנורא שרייבט בפירוש, ער טוט א מלאכה או אינו נוהג בו מנהג חול באכילה ושתיה, ער עסט נישט קיין סעודה קביעה, ער איז מיקל זייער שטארק, ער וואשט זיך נישט אויף חול המועד, איז שטייט דא גאר הארבע ווערטער, scary scary stuff. נאר היות ער פארשעמט דא די אייבערשטע זאכן, די קדשים, איז בכלל דבר השם בזה. והמפר בריתו של אברהם אבינו, ער האט זיך נישט גע'מל'ט, איז מצוותו הפר, והמגלה פנים בתורה שלא כהלכה, איז included אין דבר השם בזה, והמלבין פני חברו ברבים איז אויך included אין דעם, אף על פי שיש בידו תורה ומעשים טובים, אין לו חלק לעולם הבא, און דער רמב ם שרייבט, במה דברים אמורים וואס איז דא די הארבע עונש פון אין לו חלק לעולם הבא, נאר ווען ער איז געשטארבן אן קיין תשובה, but תשובה העלפט, טאמער האט מען תשובה געטון, וועט ער נאך זוכה זיין צו עולם הבא. תניא אידך האבן געלערנט אין א צווייטע ברייתא, כי דבר השם בזה הכרת תכרת הנפש ההיא, ווער איז דער מענטש וואס איז דבר השם בזה, זהו אומר אין תורה מן השמים, משה רבינו האט עס אליינס געזאגט, אדער אפילו ואפילו אומר כל התורה כולה, ninety nine percent פון די תורה מן השמים, חוץ מפסוק זה שלא אמר הקדוש ברוך הוא אלא משה מפי עצמו, זהו כי דבר השם בזה. אפילו מכל התורה כולה יעדע פסוק מן השמים, חוץ מדקדוק זה, עפעס א איבריגע אות, עפעס א פעלט א אות, מקל וחומר זה, מגזירה שווה זו, די אלע זאכן, זהו כי דבר השם בזה, אלץ איז די הייליגע תורה. תניא האבן געלערנט אין א ברייתא, היה ר' מאיר אומר, הלומד תורה ואינו מלמדה, ער לערנט תורה אבער לערנט עס נישט מיט אנדערע, זהו דבר השם בזה. ווייל יעדע זאך וואס א מענטש האט ליב, איז די מהרל מסביר, איז מען מפרסם, רעדט צו א מענטש וואס טוט exercise, אדער איז א vegetarian, אדער איז א רעבישע אייניקל, within two minutes of the conversation עט ער דיך עס זאגן. א זאך וואס ער cherish ט, ער האט עס ליב, גייט ער עס זאגן. ער לערנט אבער נישט מיט תורה, ער share ט עס נישט מיט אנדערע מענטשן, איז א פשט איז, ביסט עס נישט מחשיב, אויב אזוי פארשעמסטו עס. דבר השם בזה. רבי נתן אומר, כל מי שאינו משגיח על המשנה, חזל האבן געלערנט אונז די עיקר, ס'איז נישט קיין עיקר ביי אים, איז אויך included אין דבר השם בזה. די משנה איז פשוט פשט פון פסוק, וואס קומט ארויס פון די פסוקים די הלכות. אויב דו נעמסט עס נישט פאר א חשוב'ע זאך, איז דבר השם בזה לערנט די מהרש"א. די מהר"ל לערנט אביסל אנדערש, ער איז busy א גאנצן טאג מיט פלפול אין די גמרא, ער לאזט אבער איבער די basic משנה, דאס איז מבזה די דבר השם, ווייל די משנה איז די basic גדרי המצוות, די עיקר דבר השם, דער פלפול איז זייער שיין, אבער נישט דער שכל, דער אייבערשטער דארף נישט דיין, מיין ס'איז געשמאק צו לערנען, מען דארף לערנען, אבער נישט דאס זאל זיין די עיקר, די human understanding אין פסוק פון פשעטלעך, נישט דאס זוכט מען, אנדערע לערנען אז ס'מיינט אז ער חזר'ט נישט, היות ער חזר'ט נישט ווייזט אז ס'איז נישט חשוב, ס'גייט אים נישט אן אבער ער גייט עס פארגעסן, ממילא דבר השם בזה. רבי נהוראי אומר כל שאפשר לו לעסוק בתורה ואינו עוסק בו, ער איז busy מיט שטותים, דאס איז included אין דבר השם בזה, ער ווייזט אז ס'איז א טפל, ס'איז נישט וויכטיג, דאס איז א דבר השם בזה. מאי משמעו ווי זעט מען דאס אין פסוק? דתנא דבי רבי ישמעאל. כי דבר השם בזה זה המבזה דיבור שנאמר לו למשה, משה רבינו האט עס אליינס מיט מסיני, אין other words, ס'איז דא צוויי זאכן וואס מ'האט געהערט פון די אייבערשטער אליינס, אנכי ולא יהיה לך, אנכי לשם אלקיך, ולא יהיה לך אלהים אחרים וגומר. so ער זאגט אז okay דאס איז פון די אייבערשטער אבער די רעסט איז נישט פון די אייבערשטער, דאס האט ער פארשעמט די הייליגע זאכן פון די אייבערשטער. די דבר השם בזה איז basically וואס מען האט דא געלערנט, ער לערנט נישט אין די תורה אזוי ווי ס'דארף צו זיין לויט יעדע פירוש, ער נוצט נישט, לערנט נישט תורה אזוי ווי ס'ברויך צו זיין. רבי יהושע בן קרחה אומר כל הלומד תורה ואינו חוזר עליה, דומה לאדם שזורע ואינו קוצר, ס'טוט גארנישט אויף, האסט טאקע שווער געארבעט, האסט געפלאנטעט, האסט אריינגעארבעט, די זעלבע זאך איינער וואס לערנט תורה אן חזר'ן, גייסטו זיכער פארגעסן, אויב אזוי איז אזוי ווי דו האסט איינגעפלאנצט און האסט נישט אפגעשניטן. ס'דא וואס זאגן בדרך הלצה, ס'דא נאך א, ס'דא אבער א אמת אין דעם אויך, אז כל החוזר ואינו לומד, אויב ער האט קיינמאל נישט געלערנט, ער חזר'ט נאר, ער זאגט, ער זאגט, ער זאגט, ער זאגט, ס'איז בעסער ווי זינדיגן, ס'איז בעסער ווי נישט טון קיין עבירות, ס'איז אזוי ווי דו שניידסט אבער האסט נישט איינגעזייט, you basically cutting thin air, ס'איז זיכער בעסער ווי טון עבירות, און מ'גייט באקומען שכר אויף דעם, but די ultimate וועג פון לערנען איז מ'לערנט עס דורך, מ'הארעוועט עס דורך, מען אקערט עס דורך און נאכדעם חזר'ט מען מען זאל עס נישט פארגעסן. רבי יהושע אומר כל הלומד תורה ומשכחה לערנט תורה און ער האט נישט גע'חזר'ט, דומה לאישה שיולדת וקוברת, זי טאקע גייט through די labor pains, she delivers, און נאכדעם באגראבט זי דאס קינד נעבעך, it was all for naught. רבי עקיבא אומר, צ"ט עמוד ב', זמר בכל יום, אפילו אויב דיין לערנען איז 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 שגור בפיך, דו חזר'סט, חזר ווייטער, זמר בכל יום, חזרה חזרה, און נאכדעם און after that נאכאמאל חזרה, so יעדן טאג די עס חזר'ן אויף די וועלט, עט זיין ליום שכולו יאריך, עס די חזר'ן אויף יענע וועלט as well. אמר רבי יצחק בר אבדימי, מאי קרא, וואס איז פשט אין, ווי זעט מען דאס אין פסוק, שנאמר אזוי שטייט אין פסוק, נפש עמל, א מענטש וואס מוטשעט זיך מיט תורה, עמלה לו, כי אכף עליו פיהו, so היות די מויל לערנט תורה א גאנצע צייט אן קיין הפסק, just like דער זאטל פון די אייזל ליגט אויף אים א גאנצע צייט. so נפש עמל מיינט הוא עמל במקום זה, ער מוטשעט זיך מיט די תורה אויף דער וועלט, איז דעמאלס עמלה לו ותורתו עמלת לו במקום אחר, וועט די תורה בלייבן דארטן, אויף לעתיד לבוא וועט די תורה זיין מיט אים as well. געטס א קוקס נאר אין רשי, דריי שורות אויף די רעכטע זייט פון רשי, פיר שורות אראפ, תורה עמלת, עמלת לו, שמחזרת עליו ומבקשת מאת קונו, זי בעט פון די אייבערשטער למצוא לו טעמי התורה וסדריה, אלץ פארוואס? ווייל he didn't move away, ער האט עס געהאלטן אזוי ווי א זאטל, it was connected to him, it was on him, גייט די אייבערשטער העלפן אז די תורה וועט בלייבן ביי אים. אמר רבי אלעזר כל אדם לעמל נברא, א מענטש איז באשאפן געווארן זיך צו מוטשענען ס'זאל נישט זיין easy, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק כי אדם לעלם ילד, לעמל ילד, א מענטש איז געבוירן געווארן זיך צו באמיען, אבער איני יודע אם לעמל פה נברא, אם לעמל מלאכה נברא, מ'דארף זיך מוטשען, but וועלכע סארט? כשהוא אומר שטייט אין א אנדערע פסוק נפש עמל כי אכף עליו פיהו, די מויל מיט מיט עמל, הוי אומר לעמל פה נברא, מ'איז באשאפן געווארן זיך צו מוטשענען מיט די מויל, אבער ועדיין איני יודע אם לעמל תורה אם לעמל שיחה, אפשר פלוידערן אין בית מדרש, כשהוא אומר שטייט אין פסוק לא ימוש ספר התורה הזה מפיך, והגית בו יומם ולילה, הוי אומר לעמל תורה נברא, די עמל פה וואס מ'רעדט וועגן רעדט מען וועגן תורה. והיינו דאמר רבא כוליה גופא דריפתא נינהו, די גאנצע גוף איז געבוירן געווארן זיך צו מוטשענען. טובא לדזכי, וואויל איז דער וואס האט זוכה געווען, דהוה דריפתא דאורייתא, אז זיין עמל, זיין פלאג, איז אין די תורה, מיט דעם איז ער מקיים די ultimate תכלית פון פון זיין אויף דער וועלט. אנדערע זאגן, די ריפתא איז אזוי ווי א wallet, מען האט א certain vault ווי מען קען אריינפאקן זאכן, וואויל איז דער וואס פילט אן זיין vault מיט מיט סחורה, און נישט מיט מיט גוטע סחורה, מיט תורה און עבודה, און נישט מיט שטותים, יעדער איינער פילט אן די vault, אבער טו עס כאטש מיט די גוטע סחורה. רבי שלום שוואדראן פלעגט דערציילן, ס'איז אמאל אנגעקומען א גרויסער גביר און ער האט גענומען, ער האט געזוכט א חתן א תלמיד חכם, מ'האט אים אנגעטראגן א חתן, א פערצן יעריגער בחור וואס האט פארהערט גאנץ שס. און מען האט געטון די שידוך, אביסעלע שפעטער האט אויסגעפונען אז מען האט אים אויסגענארט מיט די ages, ער איז 16, ער איז נישט קיין 14, האט געזאגט 16 איז נישט קיין קינד, ס'דא plenty בחורים 16 וואס קענען שס, ער איז געגאנגען צו די חפץ חיים, ער האט געוואלט אפלאזן די שידוך, ס'איז א מקח טעות, און די חפץ חיים האט אים געגעבן גערעכטיגקייט, ס'איז טאקע זייער פיין, אבער ס'איז נישט קיין 14 יעריגער. האט רבי שלום געפרעגט, בזמנינו זעט מען נישט אזויפיל 14 יעריגעס, אזעלכע אפילו זאל זיין 16 יעריגע, אונז זעמיר נישט אזוי ווייט פון די חפץ חיים'ס צייטן, what happened over here אז מען קען זיך נישט, דארף נישט מען זאל זיך ווערן שס. האט ער געזאגט, אונזערע בחורים קענען אויך שס, נאר זיי פילן עס אן מיט א אנדערע שס, מיט די נייעס, מיט די צייטונגען, מיט די music, די כל העולם כולו, whatever איז, מען נוצט די זעלבע amount פון gigabytes, נאר מען פילט עס אן מיט אנדערע information. אויף דעם זאגט די גמרא, אשרי מי שמילא gigabytes שלו בתורה, ער האט עס אנגעפילט מיט די ריכטיגע סחורה. מען רעדט וועגן gigabytes, קען מען נישט אדורכגיין אן נאכאמאל באדאנקען שלום בעק פאר די שווערע ארבעט, זאל זיין א חתונה, זאל זיין א שבע ברכות, זאל זיין מיד, זאל זיין ביזנעס, נישטא קיין נאכט וואס ער גייט נישט שלאפן פאר א upload אז אנדערע זאלן נהנה זיין פון זיין gigabytes. זאל זיין ליפא בינדיגער באדאנקן פאר זיין website, יעדע איינער וואס האט א חלק אין די וואס זענען זיך משתתף מיט די הוצאות איז greatly appreciated, מען פילט אן מיט gigabytes אויף שכר אויף עמל לוי, אויף יענע וועלט וועט זיין די זעלבע זאך. שטייט ווייטער אין פסוק אין משלי, נואף אשה חסר לב, אמר ריש לקיש, זה הלומד תורה לפרקים, ער לערנט מזמן לזמן אבער נישט מיט קיין קביעות'דיגע צייט, איז similar צו א מאן וואס האט נישט קיין פרוי און פון צייט צו צייט זינדיגט ער מיט א עבירה. so די תורה איז צוגעגליכן בכל מקום צו די אשתו פון א מענטש. ריש לקיש גלייכט צו דער וואס לערנט נישט steady, אזוי ווי א single מענטש וואס איז זינדיגט פון צייט צו צייט. דער רמ"א איז מסביר דעם משל, דער וואס זינדיגט פון צייט צו צייט נישט steady, מיט א ער האט נישט חתונה געהאט, איז נישט מצוי לו תדיר און צום סוף גייט ער בלייבן אליינס. די זעלבע זאך איינער וואס לערנט תורה פון צייט צו צייט נישט אן א steady סדר, גייט בלייבן אן קיין תורה, ס'גייט זיך נישט האלטן, ס'בלייבט נישט, ס'איז נישט קיין permanent זאך. דער מהרש"א זאגט אז מ'רעדט אפילו פון א מענטש וואס לערנט תורה, נאר וואס דען, ער חזר'ט נישט. ער מיינט איך בין גענוג גוט, מיין קאפ, איך גיי געדענקען, איך גיי גארנישט פארגעסן. אבער bottom line גייט בלייבן, ס'וועט נישט last ן, ס'וועט נישט בלייבן ביי די מענטש. מ'קען נישט אן חזר'ן, חזר'ן, חזרה איז א יסוד, ס'איז נישט קיין טפל, ס'איז א עיקר ממש. שנאמר, הט אזנך ושמע דברי חכמים, כי נועם, ס'וועט דיך eventually זיס ווערן, כי תשמרם בבטנך, ווען עס איז האלטן, עס נישט פארגעסן. ווען וועט דאס זיין? יכונו יחדיו על שפתיך, עס חזר'ן און חזר'ן און חזר'ן, אזוי וועט עס בלייבן ביי דיר. so אונז האבן געלערנט פשט אין פסוק כי דבר השם בזו ואת מצותי הפר, רעדט מען וועגן דער וואס איז כופר בתורה, און זאגט אז ס'איז נישט פון הימל, ס'איז נישט פון די אייבערשטער, משה רבינו אליינס האט עס געזאגט. תנו רבנן, מיר לערנען א ברייתא. והנפש אשר תעשה ביד רמה גייט טון בפרהסיא, את השם היא מגדף, ונכרתה הנפש ההיא מקרב עמיה. ווער איז דאס? זה מנשה בן חזקיה איז געווען די קעניג אין יהודה, שהיה יושב ודורש ער האט געדרשנט בפרהסיא, באגדות של דופי, ער האט אוועקגעמאכט די תורה, ער האט מגלה פנים געווען די תורה, ער האט געלאכט פון פסוקים, ער האט משה רבינו געשריבן פארשידענע פסוקים שלא לצורך. יעדע זאך אין די תורה אבער וואס איז געשריבן געווארן איז דא פאר פאר א reason. איי דו פארשטייסט נישט? קען זיין דו פארשטייסט נישט, אבער ער האט געדרשנט ובני חם, כוש און מצרים און פוט כנען, וואס דארף מען דאס וויסן? תמנע היתה פילגש, ס'איז געווען א פילגש, וואס פעלט עס אויס? אבער אונז ווייסט מען ס'איז equal די זעלבע קדושה ווי אנכי השם אלקיך, די זעלבע קדושה ווי שמע ישראל השם אלקינו השם אחד, ס'איז איין באשעפער, ס'איז איין תורה, ס'איז אלץ הייליג און ריין אינגאנצן, אזוי לערנט דער רמב"ם פשט. so וואס דען אמר האט מנשה געזאגט וכי לא היה לו למשה לכתוב אלא ואחות לוט תמנע, ער האט חוזק געמאכט אזוי גערעדט sarcastically, משה רבינו האט נאר געדארפט שרייבן די פסוק, really ס'האט שטארק אויסגעפעלט, ותמנע היתה פילגש לאליפז, וואס האט אויסגעפעלט די פסוק, וואס לערנט מען זיך אפ פון דעם, וואס איז עס נוגע פאר אונז? האט און אזוי אויך די פסוק וילך ראובן בימי קציר חיטים וימצא דודאים בשדה ויבא אותם אל לאה אמו, לכאורה וואס דארף מען וויסן די information ס'געווען בימי קציר חיטים, ס'האט געברענגט וואס פעלט אויס די אלע זאכן, יצתה בת קול ואמרה לו, שטייט אין פסוק אין תהלים ולרשע אמר אלקים מה לך לספר חוקי ותשא וראיתי עלי פיך, אויב אזוי תשב ווען דו זיצט צווישן מענטשן באחיך תדבר דו רעדסט אזוי און דו מאכסט חוזק ווען עמך תתן דופי, אבער אילו עשית והחרשתי אויב איך גיי שווייגן, דמית היות אהיה כמוך וועט עס אויסזען אזוי ווי איך בין מסכים צו דיינע ווערטער, איך האב נישט קיין ברירה איך גיי דיך מוזן punish ן להוכיח ואראך לעיניך, איך גיי דיך punish ן מען זאל זען פארוואס האסט באקומען די עונש. ועליו און אויף מנשה מפורש בקבלה שטייט אין דברי הנביאים, הוי מושכי העוון בחבלי השף, וויי פאר די וואס ברענגען אויף זיך די עבירה מיט דינע שטריק, וואס ממש גארנישט, זאכן וואס מ'קען גלייך צורייסן, און eventually קומען זיי צו סאך גרעסערע עבירות, וכעבותות העגלה חטאה, די עבירות ווערן נאכדעם סאך דיקער מיט דיקע דיקע שטריק, וואס מיינט דאס? מאי כעבותות העגלה? אמר רב אסי, מ'רעדט וועגן צוויי זמנים וואס מ'דיעלט מיט די יצר הרע. די יצר הרע בתחילה ווען ער הייבט אן צוצורעדן דעם מענטש, דומה לחוט של כביה, אזוי ווי א spider web, ס'איז א דינע דינע שטריק, ס'איז גארנישט, מ'קען עס רייסן און צושטערן right away, אבער לבסוף, מ'געוויינט זיך צו און מ'ווערט צוגעוואוינט צו טון די עבירות, דומה לעבותות העגלה, אזוי ווי די, דעמאלטס איז געווען די שטערקסטע שטריק די עבותות העגלה וואס האבן connected די וואגן צו די בהמה, צו די פערד, דאס איז די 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 דיקע שטריק די גרויסע עבירות, היינט וואלט מען געזאגט די cables פון די bridges, איך ווייס עפעס דיקע דיקע שטריק וואס די עבירה ווערט אזוי שווער, ס'איז שווער זיך אוועקצורייסן. וואס האט מנשה חוזק געמאכט? דאתאן אלמיות, אבער למעשה וואס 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 פארשטייען מיר טאקע פשט אין די פסוקים, אחות לוטן תמנע מאי, וואס האט וואס לערנט מען ארויס פון דעם? זאגט ער אזוי, תמנע איז געווען די טאכטער פון שעיר החורי, געווען די שוועסטער פון לוטן, בת מלכים הוה, זיי זענען געווען פון די royal family, דכתיב שטייט אין פסוק, אלוף לוטן, דאס איז אזוי ווי א דזשענעראל, אלוף תמנע, וכל אלוף מלכותא בלא תגי, זיי האבן אפשר נישט געהאט קיין מדינה, אבער they were from the royal families, so די אלוף איז פון שעיר, פון די טאטע שעיר, אלע משפחת החורי זענען געווען פון די royal family, קומט אויס זי איז געווען א royal קינד. בעו לאגיורה, זי האט זיך געוואלט מגייר זיין, באתו אצל אברהם יצחק ויעקב ולא קבלוה זיי האבן איר נישט accepted. נאר לכאורה גייט מען מוזן זאגן אז איז נישט ממש געקומען צו אברהם אבינו, ווייל תמנע, ווען אברהם אבינו איז נפטר געווארן איז עשיו סך הכל געווען 15 יאר אלט, אז מען קוקט אויף די חשבונות איז עשיו געווען 15 יאר אלט, תמנע איז געווען די פילגש פון אליפז, די זון פון עשיו, אויב אזוי איז איז זי האט קיינמאל נישט געזען אברהם אבינו, זי האט קיינמאל נישט געקומען זיך מגייר צו זיין צו אברהם אבינו, נאר וואס דען זי האט געוואלט מקשר זיין צו די family of אברהם יצחק ויעקב. נאר פארוואס טאקע האט מען איר נישט מקיים געווען? number one, פשוט לערנט מען ווייל זי איז געקומען לשם אישות, זי האט זיך געוואלט מגייר זיין, זי זאל קענען חתונה האבן צו די royal family, אויף אזא אופן איז מען נישט מקיים קיין גרים. אנדערע זאגן אז ווייל זי איז געווען א ממזרת ממילא האט מען נישט געוואלט דאס זאל אריינקומען צווישן כלל ישראל. הלכה והיתה פילגש לאליפז בן עשיו איז זי געגאנגען כאטשיג אזויפיל זאל זי כאטש זיין א פילגש פאר אליפז. אמרה האט זי געזאגט מוטב תהא שפחה לאומה זו א second class citizen ולא תהא גבירה לאומה אחרת צו די חורים די בני שעיר. so פאר דעם ברענגט ער ארויס די פסוק ואחות לוטן תמנע מען זאל וויסן ווי גרויס איז געווען אברהם אבינו, ווי שטארק האבן די גוים זיך געוואלט מדבק זיין אז א בת מלכים from די royal family האט געקענט באשטיין to settle אלס א פילגש at least צו האבן שייכות צו די אידישע פאלק. נפק מינה עמלק אבער אלס א תוצאה היות זיי האבן נישט מקבל געווען האט מען איז ארויסגעקומען עמלק פון די אידן צרה'ני לישראל וואס האט אנגעמאכט גרויסע צרות פאר כלל ישראל. מאי טעמא פארוואס טאקע זענען די אבות געשטראפט געווארן אז וועגן דעם איז געקומען עמלק לא איבעיא ליה לרחוקי מען האט זיי נישט געדארפט דערווייטערן מען האט זיי געדארפט accept ן און פאר דעם טאקע שרייבט די פסוק ואחות לוטן תמנע מען זאל געדענקען די יסוד מען זאל נישט מרחיק זיין מען זאל accept ן א גר א גיורת וואס וויל זיך מגייר זיין under the right circumstances דארף מען accept ן. די אנדערע זאך וואס מנשה האט חוזק געמאכט, וילך ראובן בימי קציר חיטים. וואס פעלט עס אויס צו וויסן exactly ווען די season איז געווען, אמר רבא ברבי יצחק אמר רב מכאן הצדיקים שאין פושטין ידיהם בגזל, זיי זענען careful נישט צו נעמען פון יענעם, so ראובן האט נאר גענומען flowers ווען מען האט געשניטן די תבואה וואס דעמאלס care ט נישט איינער טאמער שניידט ער אפ אביסעלע flowers, ממילא דאס וויל די פסוק עס לאזן הערן די מעלה פון צדיקים ווי ערליך זיי זענען מיט יענעמס געלט. correct, ווייל ס'איז געווען בימי קציר חיטים ממילא איז עס געווען הפקר, היות ס'איז די season nobody cares דעמאלס יא. וימצא דודאים בשדה, מאי דודאים וואס איז דאס? אמר רב, ס'איז אזא סארט plant יבריחי. לוי אמר ס'איז עפעס אזא סארט perfume אזוי ווי א plant א base פון perfume סיגלי. רבי יונתן אמר ס'איז סאביסקי, איך דענק מ'איז געווען דא אין ארץ ישראל יעצט מיט ר' דוד שמיל, דער אברהם דאווידאוויטש דער האט אונז געוויזן טייל פון די זאכן וואס ער ווייזט, ס'איז literally ער נעמט אראפ פון די ground ער ווייזט דיך, ס'שטימט מיט די research, לייגסט אריין אין Google קען מען גלייך זען אז איינער פון די, דאס איז דער יבריחי געווען אזא purple plant. אמר רבי אלכסנדרי, כל העוסק בתורה לשמה, איינער וואס לערנט תורה לשמה, in other words, ער לערנט ווייל דער אייבערשטער האט געהייסן, האט ליב די אייבערשטער, נישט ווייל ער האט מורא ס'זאל נישט קומען קיין פורעניות, נישט כדי צו באקומען שכר, פשוט ווייל דער אייבערשטער האט געהייסן, אנדערע ווילן לערנען פשוט ער וויל פארשטיין, ער וויל מפלפל זיין אין תורה, נישט כדי לקנטר צו זיין א רב צו פארדינען געלט פון דעם, סתם ווייל ער וויל לערנען תורה לשמה. ס'איז אבער דא א beautiful מהלך פון ר' שמשון פינקעס, ער זאגט אז ווען קען מען אמת'דיג זען אויב איינער לערנט לשמה, אויב איינער דאווענט לשמה, ווען ס'דא under די circumstances וואס ער מוז זיין אליינס, ער קען נישט, אויב ער שאקלט זיך, SPM, שקלס per minute, אויב ער גייט מיט די זעלבע שקלס per minute אזוי ווי ווען ער איז אין בית מדרש, דעמאלס ווייסטו אז ס'איז לשמה, ער דאווענט אזוי ווי ווען ער איז ביי זיך אליינס, האט זיך איינער אנגערופן tomorrow you're not gonna have מנין, יעדער גייט דאווענען פאר זיך צו check ן די SPM, אבער מען לערנט אזוי אינדערהיים ווען מען דארף זיין אליינס, און ער שאקלט זיך אזוי ווי אינדערהיים, אזוי ווי ווען ער איז אין public, דעמאלס ווייסטו אז ער מיינט לשמה. מעשים שלום בפמליא של מעלה צווישן מלאכי השרת אין הימל, און בפמליא של מטה צווישן די מענטשן אויף דער וועלט, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, אוי יחזק במעוזי, א מענטש גייט אנכאפן די תורה וואס דאס איז די שטארקייט און די product פון די אייבערשטער, יעשה שלום לי, שלום יעשה לי, so די דאפלטע לשון איז עושה שלום למעלה, עושה שלום למטה. רב אמר כאילו בנה פלטרין ער האט געבויט א פאלאץ של מעלה ושל מטה. שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק ואשים דברי בפיך ובצל ידי כסיתיך לנטוע שמים וליסוד ארץ ולאמור לציון עמי אתה זעהט מען אז דער וואס איז עוסק בתורה לשמה איז כאילו ער האט נוטע שמים געווען און אויך יסד ארץ. רבי יוחנן אמר, איינער וואס לערנט לשמה אף מגין על כל העולם כולו, ער באשיצט אויף די גאנצע וועלט, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק ובצל ידי כסיתיך, דער אייבערשטער איז מגין אויף די גאנצע וועלט אין זכות פון זיין תורה. ולוי אמר אף מקרב את הגאולה, שנאמר ולאמור לציון עמי אתה, מ'גייט זאגן פאר די אידן עמי אתה, דאס מיינט משיח העט קומען. אמר ריש לקיש. כל המלמד את בן חברו תורה מעלה עליו הכתוב כאילו עשאו, אזוי ווי ער האט באשאפן דעם מענטש, נאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק ויקח אברהם את שרי אשתו ואת הנפש אשר עשו בחרן, זיי האבן עס געמאכט, און די תרגום זאגט ואת נפשתא דשעבידו לאורייתא, זיי האבן זיי געברענגט צו די תורה בחרן, אברהם און שרה האבן מגייר געווען די מענטשן, זיי האבן זיי געברענגט נענטער צו די אייבערשטער, so היות אברהם און שרה האבן זיי מקרב געווען מגייר געווען איז כאילו עשאום, זיי האבן געלערנט תורה, ממילא איז האט ער זיי געמאכט. די מהרש"א איז מסביר, טאמער א מענטש וואס לערנט נישט קיין תורה איז equal צו א בהמה, מיט וואס איז ער מער פון א בהמה? ער איז equal אז א בריאה, ער טוט וואס ער דארף טון, יא, אבער אזוי ווי א בהמה, ער לערנט תורה דעמאלס ווערט ער, באקומט ער די title פון א מענטש. רבי אלעזר אומר, אז איינער וואס לערנט תורה מיט מיט יענעם איז כאילו עשאן לדברי תורה, אזוי ווי ער האט באשאפן, ער האט מחדש געווען די תורה אליינס, שנאמר ושמרתם את דברי הברית הזאת, ועשיתם אותם, מ'וועט מקיים זיין, ער איז אזוי ווי מ'האט עס אליינס געטון. רבא אומר דער וואס לערנט מיט יענעם איז קינד תורה, כאילו עשאו לעצמו, אזוי ווי ער האט זיך אליינס באשאפן, שנאמר ועשיתם אותם, אל תקראו אותם, אלא אתם, מ'מאכט זיך אליינס. אמר רבי אבהו, כל המעשה את חברו לדבר מצוה, איינער וואס איז מזכה יענעם מיט א מצוה, ער איז אים מזכה מיט א צדקה, צו צו העלפן א צווייטן, מעלה עליו הכתוב כאילו עשאו אזוי ווי ער האט אליינס געטון די מצוה, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, ויאמר ה' אל משה, עבור לפני העם, ומטך אשר הכית בו את היאור, דער שטעקן וואס דו האסט געשלאגן ביי מכת דם, קח בידך זאלסט נעמען מיט דיינע הענט, but לכאורה ביי מכת דם, וכי משה הכהו, משה האט נישט געשלאגן, ולא אהרן הכהו, שטייט אין פסוק ויאמר ה' אל משה, אמור אל אהרן, קח מטך ונטה ידך על מימי מצרים וגומר, פארוואס שטייט אז משה האט געשלאגן, אלא לומר לך, כל המהסה את חברו לדבר מצוה, מעלה הכתוב כאילו עשאו, ממילא היות משה רבינו האט געהאלפן אהרן דאס טון, איז כאילו משה האט עס אליינס געטון. so ביז אהער האט מען פארשטאנען וואס מיינט דער כופר בתורה, it's א second אין די count וואס האבן נישט קיין חלק אין עולם הבא. יעצט וואס איז אפיקורסות? number three אין די ליסט. כי דבר השם בזו, אפיקורסות. דבר אחר, זה המגלה פנים בתורה. פרעגט די גמרא מאי אפיקורסות? וואס הייסט א הפקרות כלפי די אייבערשטער? וואס איז די לשון אפיקורסות? רב ורבי חנינא אמרי תרוייהו, דאס איז זה המבזה תלמיד חכם, איינער וואס פארשעמט א תלמיד חכם. רבי יוחנן רבי יהושע בן לוי אמרו זה המבזה חברו בפני תלמיד חכם, ווייל ווען דו וואלסט מכבד געווען א תלמיד חכם אזוי ווי ס'דארף צו זיין וואלסטו נישט פארשעמט דיין חבר אין front פון אים, די פאקט that you have the guts to embarrass your friend אין front פון א תלמיד חכם, obviously ביסטו נישט מכבד א תלמיד חכם אזוי ווי ס'דארף צו זיין. זאגט די גמרא בשלמא למאן דאמר לויט רבי יוחנן רבי יהושע בן לוי וואס זיי זאגן אז המבזה את חברו בפני תלמיד חכם אפיקורס הוי, דעמאלס המבזה תלמיד חכם עצמו מגלה פנים בתורה הוי, דאס איז די next level, ער איז מעיז פנים כלפי די תורה אליינס, די גמרא האט פארשטאנען מגלה פנים בתורה איז one level מער הארב ווי די אפיקורס, so step one איז פארשעמען אין front פון די תלמיד חכם, step two איז די תלמיד חכם אליינס, אבער אלא למאן דאמר מבזה תלמיד חכם עצמו אפיקורס הוי, דעמאלס what's worse than that, מגלה פנים בתורה כגון מאי, געב מיך א משל אויף דעם, זאגט די גמרא כגון מנשה בן חזקיה האט געלאכט אין front פון יעדע איינער פון די תורה אליינס, דאס איז די מגלה פנים בתורה. ואיכא דמתני לה אסיפא, ס'דא וואס לערנען עס אויף די אנדערע חלק פון די ברייתא, וואס שטייט כי דבר השם בזה איז מגלה פנים בתורה, פרעגט די גמרא וואס מיינט מגלה פנים בתורה, רב ור' חנינא אמרי זה המבזה תלמיד חכם, רבי יוחנן ורבי יהושע בן לוי אמרי זה המבזה את חברו בפני תלמיד חכם, זאגט די גמרא בשלמא למאן דאמר לויט רב און ר' חנינא וואס זאגן המבזה תלמיד חכם עצמו איז מגלה פנים בתורה הוי, אויב אזוי המבזה חברו בפני תלמיד חכם איז נישט אזוי הארב, אפיקורס הוי so you cover both bases. אבער אלא למאן דאמר לויט רבי יוחנן רבי יהושע בן לוי זאגן המבזה חברו בפני תלמיד חכם, even though ס'איז נישט אזוי שלעכט אזוי ווי דער פארשעמען תלמיד חכם אליינס, מגלה פנים בתורה הוי דאמאלס אפיקורס כגון מאן, וואס גייט זיין די lighter level וואס הייסט אפיקורס? אמר רב יוסף כגון הני דאמרי מאי אהני לן רבנן, אזוי ווי די וואס זאגן וואס האבן די חכמים אויפגעטון, לדידי קרו זיי מיינען נאר זיך, זיי ווילן מ'זאל זיי רופן א רב, מ'זאל זיי רופן פאר דעם לערנען זיי תורה, ולדידי תנו פאר דעם לערנען זיי תורה שבעל פה, כדי זיי זאלן בענעפיטן דערפון, אבער וואס האבן אונז דערפון, זיי ווייסן אבער נישט אז די גאנצע וועלט שטייט נאר נאר וועגן די זכות פון די לומדי תורה. אמר ליה אביי, האי מגלה פנים בתורה, דער מענטש וואס זאגט אז דאס וואס דו זאגסט אז ער הייסט אפיקורס איז אויך מגלה פנים בתורה נמי הוא, ער איז אויך מגלה פנים בתורה ווייל ער איז כופר, דכתיב שטייט אין פסוק אם לא בריתי יומם ולילה, ווען נישט די תורה וואס איז known as a ברית צווישן די אידן און די אייבערשטער, וואס שטייט אויף דעם והגית בו יומם ולילה, חוקות שמים וארץ לא שמתי ווייל די אייבערשטער קיינמאל נישט באשאפן די וועלט, so די גאנצע וועלט שטייט נאר אין זכות פון די תורה. און נאך מער, אמר רב נחמן בר יצחק, מהיכא נמי שמע מינה, קען עס ארויסלערנען פון א צווייטע פסוק אין די תורה, אז די צדיקים באשיצן און האלטן די וועלט, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק ויאמר ה', אם אמצא בסדום חמישים צדיקים בתוך העיר, ונתתי לכל המקום בעבורם גיי איך לאזן די וועלט שטיין, די גיי איך לאזן סדום שטיין, זעסטו אז די צדיקים זענען מחפה און פראטעקטן אויף די דור פון פורעניות, אויב דו פרעגסט וואס טוען חכמים איז א כופר אין די תורה אליינס, ער איז מגלה פנים בתורה, so back to square one, וואס מיינט אפיקורס? אלא נאר וואס דען, אפיקורס מיינט כגון דיתיב קמיה רביה, ער זיצט פאר זיין רבי, דער רבי וואס לערנט אים תורה, ונפלה ליה שמעתא בדוכתא, ער דערמאנט זיך עפעס פון א אנדערע שמעתא בדוכתא אחריתא פון א צווייטע פלאץ, ואמר ער זאגט הכי אמרינן התם, אזוי האבן אונז געזאגט, ולא אמר ער זאגט נישט, הכי אמר מר, אזוי האט דער רבי געזאגט לגבי א צווייטע סוגיא, so he's comparing himself אינגאנצן צו די כבוד פון די רבי, דאס הייסט א אפיקורס. רבא אמר כגון הני דבי בנימין אסרי אזוי ווי די family פון בנימין דער דאקטער, דאמרי וואס זיי האבן געזאגט מה הני לן רבנן, וואס האבן די חכמים שוין מגלה געווען אין די תורה, מעולם לא שרו לן עורבא, זיי האבן עס קיינמאל נישט מתיר געווען א טרייפענע פייגל, ולא אסרו לן יונה, זיי האבן עס קיינמאל נישט גע'אסר'ט א יונה, so וואס האבן די חכמים צוגעגעבן, וואס האבן אונז פון זייערע תורה? so אין קרית באבוב יארן צוריק איז געווען א א איד, ס'איז געווען פאר הצלה צייטן, ס'איז געווען א real עם הארץ וואס האט געהאט א קאר, א איד האט געדארפט גיין אין שפיטאל שבת, so דער דאברער רב איז געווען דער רב פון די שטעטל, איז צוגעגאנגען צו די איד און זאגט אים טו מיר א טובה נעם די איד אין די hospital, זאגט ער רבי עס איז שבת איך קען נישט drive ן, דער פיקוח נפש איז דוחה שבת נישט קיין פראבלעם קענסט פארן, זאגט ער רבי תשמע איך קען נישט פארן אן קיין air condition, זאגט ער okay נישט קיין פראבלעם מאך אויף די air condition אבער פאר שוין, זאגט ער רבי איך קען נישט פארן אן רייכערן, okay צינד אן א ציגארעט אבער פאר, so he mumbles under his breath, וואס די רבנים ווייסן און דערציילן אונז נישט, this is so unfair, they have the goods, they don't share it with us, דאס איז, האסטו גארנישט מתיר געווען א עורב, האסט מיר גארנישט גע'אסר'ט קיין יונה, ס'איז אלץ וואס שטייט אין די תורה האסט מיר גארנישט מחדש געווען. זאגט די גמרא רבא כי הוה מייתי תריפתא דבי בנימין קמיה ווען די משפחה פון בנימין די דאקטער האט געברענגט דארטן א בעל חי א פייגל וואס מ'האט גע'שחט'ן זיי האבן געפרעגט א שאלה כשר אדער טרייף כי הוה חזי ביה טעמא להיתירא ווען ער האט געטראפן א reason עס מתיר צו זיין אמר להו האט ער געזאגט תכסי דכשרינן לכו עורבא קוץ גוט איך מיין מתיר א רויב פייגל, נישט א היתר וואס שטייט נישט בפירוש אין די תורה, די חכמים האבן עס מתיר געווען, אזוי האב איך מקבל געווען פון מיינע רעביס, דאס בין איך ענק מתיר, מן התורה אליינס וואלט עס מסתמא געווען אסור, אבער מיינע רעביס האבן עס מיר געלערנט, ער האט געוואלט ארויסברענגען די points וואס די חכמים לייגן צו, כי הוה חזי לה טעמא לאיסורא ווען ער האט געדארפט אסר'ן אמר להו תכסי דקא אסרנא לכו יונה, דער יונה בעצם איז עס מותר, אבער איך אסר עס, פארוואס? ווייל מיינע רעביס האבן מיך אזוי געלערנט, זאלסט וויסן וואס די רעביס לערנען. רב פפא אומר אפיקורס מיינט כגון דאמר אזוי ווי ער זאגט, הני רבנן, those rabbis. רב פפא אשתלי ואמר, רב פפא האט by mistake געזאגט, כגון הני רבנן, ער האט ארויסגעזאגט די ווערטער those rabbis, ואיתיב בתעניתא האט זיך געזעצט אויף א תענית, דער רשש ברענגט צו, די גמרא זאגט בבא מציעא דף ע"ג עמוד ב', אמר ליה רב פפא לרבא, חזי מר, הני רבנן וכו', דער פלאץ ווי ער האט געזאגט די ווערטער הני רבנן, און ער האט עס גענומען אזוי serious אז ער האט געפאסט. לוי בר שמואל ורב הונא בר חייא הוו קא מתקני מטבחות ספרי דבי רב יהודה, זיי האבן צוגעגרייט אזעלכע מענטעלעך פאר די ספרים, נישט ספרי תורות נאר די כ"ד ספרים, מענטעלעך פאר די הייליגע ספרים, כי מטו למגילת אסתר, עס איז אנגעקומען צו א מגילה, אמר האט ער געזאגט, הא, די מגילת אסתר לא בעיא מטפחת, עס פעלט נישט אויס, ס'איז נישט אזוי הייליג, ס'איז נישט אויף די זעלבע level ווי די אנדערע ספרי קודש. אמר להו האט רב יהודה געזאגט, כי האי גוונא נמי, אפילו אזא סארט זאך, מיחזי כי אפקורותא, גייט אריין די border פון אפיקורס, פארוואס? האסט געדארפט פרעגן, איז מגילת אסתר דארף האבן א מאנטל אדער נישט? צו זאגן אה דאס דארף נישט, דאס איז שוין א level פון אפיקורסות. רב נחמן אמר, אפיקורס איז זה הקורא לרבו רבו בשמו, ער רופט דעם רבי'ן ביים נאמען, ער דארף אים רופן מורי ורבי, דאמר רבי יוחנן מפני מה נענש גיחזי, עס שטייט עס פון די מענטשן וואס האבן נישט קיין חלק אין עולם הבא, מה שקרא לרבו, ער האט גערופן אלישע הנביא בשמו, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק ויאמר גיחזי אדוני המלך, זאת האשה וזה בנה אשר החיה אלישע אן קיין שום title, דאס איז אפיקורס, on that note, א קורצע ווארט אויפן פרשה, די פרשה זאגט, שטייט אין די תורה די וואך, אלה פקודי, וואס משה האט רבינו געציילט, משה רבינו האט געגעבן א exact detailed חשבון, יעדע זאך וואס איז געשען מיט every פרוטה, every donation was mentioned and written down, documented, אזוי ווי ס'שטייט, און רשי ברענגט דארטן אז ער האט געטון כדי מ'זאל אים נישט חושד זיין אז ער האט עפעס גענומען פאר זיך אליינס. אבער לכאורה שווער צו פארשטיין, האט דען כלל ישראל חושד געווען משה רבינו אז ער גייט נעמען געלט? נאר וואס דען, יעדע חשוב'ע זאך וואס א מענטש איז טייער ביי אים, א זאך וואס האט א special דגוש ביי זיך, איז ער מדקדק צו טון אליינס. ער שיקט נישט קיין שלוחים אויף דעם, ער טוט עס אין א זאך וואס איז נישט אזוי וויכטיג האט נישט קיין פראבלעם צו שיקן א שליח מיט דעם. ס'איז ביי גשמיות, ביי געלט, ביי jewelry, ווען איינער האט א גאר א טייערע זייגער גייט ער עס נישט שיקן סתם מיט א car service קיין בארא פארק. א cake, big deal, מהיכי תיתי זאלסט גיין מיט א טעקסי, נישט קיין פראבלעם. דברים רוחניים. ער האט אנרופן קופת העיר זאל טון פאר אים, אבער די real serious זאך, א זאך וואס איז really חשוב, גייט ער קיינמאל נישט trust ן, אזוי ווי אין די צייט אויפן קדושת לוי, ער איז אמאל אנגעקומען אין א שטעטל, ער איז איינגעשטאנען ביי א פרעמדע איד, און ער פרעגט יענער, ער walk ט אריין דארט, זאגט ער, אה, איר זענט אפשר א שוחט? זאגט ער, יא, און ער געבט אים א פייגל צו שעכטן. אביסל שפעטער פרעגט אים די קדושת לוי, האסט אפשר 100,000 דאלער צו בארגן? זאגט ער, איך ווייס אפילו נישט ווער איר זענט, איר שעמט זיך נישט צו בעטן 100,000 דאלער? צו שעכטן בין איך געווען גוט פאר דיר, צו בארגן געלט trust ער מיר נישט, so that's a issue. Now, לאמיר געדענקען, די עבודת המשכן איז געווען א חלק פאר די כפרה פאר די חטא העגל. כלל ישראל was at that point אויף אזא הויכע מדריגה, זיי האבן געהאט איין goal, clean slate, צו clean ען די טעלער, מען זאל בלייבן ריין אינגאנצן, האט יעדער איינער געוואלט זיכער מאכן אז זיין דאלער, זיין געלט זאל אנקומען צו די ריכטיגע פלאץ אין משכן, פארדעם האבן משה רבינו געגעבן א פונקטליכע חשבון זי זאל זיך בארואיגן, אלץ איז אנגעקומען אויפן פלאץ און מען האט געהאט א גאנצע כפרה, on that note, have a wonderful evening and thank you for listening.